I pošljemo ljudi još jednu epizodu Afrike TV, ljudi danas radimo top 5 najboljih igrica. Peto mesto je... Po nama... Šta si više? Far Cry 3. Da, Far. Važno su na... Da, Far Cry 3. Igrica, pa dobro, onako zahtevna je, barem malo, ali to ćemo možda uskoro da krenemo da snimamo. Vidjet ćemo još. Igrica je zabavna. Ti si kao nekoj džungli. Na pustom mostu. Da, samo tako znati mnogo engleski. Četvrto mesto. Četvrto mesto je Counter-Strike 1.6. Znači, igrica nije puno zahtevna. Možda igra kogod hoće. Ima zabavno. Kad vam je dosadno. Da, čisto ako se zabavljate. Imate servere. Je mnogo teže ovako na botove. Da. Ovako. Treće mesto je League of... Samo da mi sad to mi baga. League of... Evo, to je treće mesto. To je najpoznatija igrica na Balkanu. Koja i mnogo njih igram. Čak i mi. Da. Od nekih. I to ćemo možda da snimamo, ne znamo. Drugo mesto je Ark. Izvinite, drugo. Ark Survival Evolved. Znači, evo, to je ova igrica, po nama je ta igrica, drugo mesto. To ćemo krenuti da snimamo uskoro. Samo treba nešto da pokrenem. Da instaliramo nešto. I'm gonna go get some wood, and then we're gonna get the smithy going, Pete. Igrica je zabavna. And we're back! I ima dinosaurus i tako, to ćao i detko što je... Gotta catch up to it. Ooh, Mestopithecus. I možete da... What level are you, homeboy? Rastrate dinosaurci da budu prijatelji pa se Da. 40? Eh. Imate i puške, možete da imate. Da, evo vidite tu. Alright, let's see what we can do here. Prvo mesto, Let's get way najbolja back. igrica, ono najigranija U u 2015. godini je GTA GTA 5. Znači ljudi, ta igrica je mnogo treba da imaš jak komp. Ja sam imao tu igricu, ali izbjeg sam i da sam mi kotio komp mnogo. 3 secko je nenormalno. Više i nema na internetu. Da, više nema na internetu, više Možete samo da kupite. Da, i to online, tak. Igrica je zabavna, misije su jako teške i zabavne. Imate 3 lika, jednog lika online. Svima zajedno prelazite misije. I to je to. Nekvi bagovi. I ljudi, to je bilo to za ovih top 5 najboljih igrica. Link ćemo ostaviti u deskripciji. Od nekih igrica. Samo za GTA 5. I ako vam svidio klip, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!